Çubar tavuçıq, rus halq masalı. Evel zamanlarda bir qartbabanen bir qartana yaşağanlar. Olarnıñ bir çubar tavuçığı bar edi. Künlerden bir kün o tavuçıq yımırta qozlağan. Amma o yımırta sade degil de, altından yapılğan edi. Qarbaba onı urdı-urdı, urdı-urdı, çatlatıp olamadı. Soñ qartana da onı urdı-urdı, urdı-urdı, amma o da çatlatıp olamadı. Çetten bir sıçançıq çapıp ketkende, quyruğınen iliştirdi, yımırta tüşti ve çatladı. Qarbaba ağlay, qartana ağlay. Olar ağlap oturğanda, tavuçıq olarğa. Ağlama, qarbaba, ağlama, qartana, men sizge başqa yımırta qozlarım. Lâkin endi o yımırta altın degil de, sade soyu olur. Er şeyniñ qadirini bilmek kerek, çünki coyulğan baltanıñ sapı altından ekendir.